Baroe cot uroe hai rakan ka lheueh lôn tuméh eungkôt muloh. Jadi cot uroe nyoe reuncana jih lôn neuk tuméh udeueng tuman hai rakan, tapi Pak Su geupeugah hawa geusie, ka keuh hana jadeh lôn tagun walaupun hawa gobnyan. Hai gobnyan geupeugah hawa geusie karena mantong sie keureubeuen lam kulkas. Ka nyoe rakan, cuman ilôn han ék lôn pajoh mantong bosan lôn mantong teungiang-ngiang ata baroesa. Akhirnya Pak Su geujak lam pasai geubloe udeueng hai rakan, geubloe ngon alat-alat jih aju sigoe sabe meunan gobnyan. Geuwoe geulanjut geulheueh udeueng aju tinggai lôn rhah sagai hai rakan, lôn peugleh ka banyan lôn marinasi pakai ié boh kuyun walaupun hana teubiet ié saat nyoe kon kalon keudroe. Neukira aju hai rakan ka abéh saboh ié boh kuyun lôn plè hana teubiet ié meusineuk pih. Lheueh nyan han ék lôn pike lôn jak teuk lôn jak cok boh limeng aju lôn prah aju keunan lôn ka keuh ié asam ié boh limeng. Ka tuwoe lôn sapa ureueng droeneuh hai rakan, ka panyang that lôn peugah haba, ka keuh lôn sapa jinoe aju beuh. Assalamualaikum. Hai guys, jumpa lagi bersama aku di konten Ureueng Gampông. Semoga kalian betah nonton video aku ya guys. Oke, selesai aku iris bawang dan percabe-cabean, lanjut aku nyalain kompor, kemudian aku mau panasin minyak. Dan setelah minyaknya panas, langsung aja aku tumis perbawang dan percabe-cabean, sereh dan daun kari, kemudian aku aduk-aduk kembali sampai daun kacrang-kacringnya itu pada layu semua hingga bau dan wanginya itu tercium sampai ke rumah tetangga. Kemudian lanjut aku masukkan udang sama perbumbuan yang sudah aku satukan tadi. Kemudian lanjut lagi aku aduk-aduk kembali sampai bumbunya meresap dan tercampur merata guys. Lalu aku masukkan santan. Ban kira-kira kuah jih ka meudret-dret hai rakan, baru lôn tiek boh gantang ngon lôn boh sira hai rakan, supaya na nyum kuah bèk tabeue kan ya. Kali nyan lôn gawoe-gawoe lom siat teuk hai rakan supaya bèk bicah santan. Teuma kan tu'oh droeneuh meunyoe kuah pakai santan hana tacawoe bicah santan langsung hana mangat kuah. Oke guys, sepertinya kuah aku juga sudah matang. Lanjut aku mau matikan kompor terlebih dahulu. Setelah itu aku pindahkan kuahnya ke dalam mangkok. Oh kapala hai rakan, ternyata mangkok jih ka ubit. Ka keuh lôn pindahkan ke dalam wadah yang lain, tapi hana lôn video. Nyan keuh meunoe hai rakan penampakan kuah tuméh udeueng santan lôn uroe nyoe hai rakan, dan na nyoe pat kuah pliek eungkôt deuet ata geujok lé mak saat nyoe. Oke baiklah rakan, selamat menikmati makan siang aja untuk hari ini dan sampai ketemu di konten aku selanjutnya. Jangan lupa follow. Thanks for watching. See you next video. Assalamualaikum. Bye bye.